genrenya kan komedi nih. Betul. Kapal Goyang Kapten. Aha. Kebetulan saya juga hobi komedi, suka film komedi. Ya. Jadi ketika diajak Mas Raymond untuk bekerja sama, saya melihat genre komedi, kemudian syutingnya di Indonesia bagian timur. Nah, saya juga jadi penasaran. Jadi saya ambil. Nah, kita buat bareng. Komedi itu kan kita hidup juga udah stres. Ya. Jadi jangan terlalu tegang. Betul. Nah, jadi akhirnya saya memutuskan untuk memproduksi film ini. Ya. Nah, setelah lintas, Kalau saya pribadi puas ya. Mudah-mudahan teman-teman media tadi yang sudah nonton jam 12 ya, mudah-mudahan juga komennya positif. Ya. Kalau saya pribadi sih saya puas. Ya. Ini udah pasti box office ya. Amin. Tapi kembali lagi sebelum box office, mudah-mudahan bisa diterima oleh kayak ramai filmnya. Ya, jadi semoga setelah nonton film ini akan bahagia. Kalau ditanya idenya dari mana, sebenarnya berawal dari keinginan kita ingin membuat film komedi, drama komedi yang dengan tema yang tidak biasa gitu. Nah, kalau waktu itu sempat kita coba bikin pembajakan pesawat, nah, kita coba apakah tema pembajakan kapal masih bisa kita garap dengan menjadi sebuah cerita yang menarik gitu. Nah, akhirnya saya ngobrol-ngobrol sama Aco, sama Awe, kemudian kita dapat sebuah premis, dan dari situ kita kembangkan menjadi sebuah cerita. Nah, ini jadi kebetulan teman-teman ini kan udah sering main juga ya, jadi dan kebetulan juga beberapa udah pernah main sama aku juga, jadi ya nggak ada masalah sih, nggak ada treatment khusus sih. Paling cuma buat G aja sih, karena kebetulan di film ini kan dia bermain serius ya. Kalau yang lain kan memang porsinya komedi gitu. Nah, sebelum ke G, prosesnya berapa lama waktu itu ya, kurang lebih 2 bulan kalau nggak salah. Cuman saya juga nggak bikin cerita ini dari awal, jadi Mas Raymond dari awal udah bilang kalau dia mau bikin film pembajakan kapal laut. Gitu. Cuman komedi gitu. Kira-kira bisa dibawa ke arah mana gitu. Akhirnya kita ketemuan yang tadi diceritain sama Awe juga yang menjadi komedi konsultan di film ini. Ya udah kita mulai bikin dari premis sampai scene plotnya lah, sampai dari babak 1 sampai resolusinya kita bikin semua. Terus kita present gitu ke produser gitu. Nah, setelah approve baru saya mulai nulis sama Awe berdua.